Ӟечбуресь, эшъёс, тӥледлы нош ик «Эктон Ньюс», и туннэ ми нош ик удмурт дискотекаын, тани солэн радъясез Влад Горжак, и со возьматэ кык чиньызэ, и мар ке али вералоз визьмозэ. Ни валамон. Ӟечбуресь. Толя туннэ мае шудоз-кырӟалоз? Алексей, я тебя буду уже штрафовать за алкоголь на работе. Влад, ты видел? Видел. Меня кто-то просто хотел подставить и поставил сюда опять стакан. Да пей, пей. Да не снимаем уже всё это. Кока-кола же. Юда? О-о. Кырӟан шу ай. Кырӟан. Кырӟан шу. Кырӟан. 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 Вот. Закрепим. Кырӟан. Кырӟан. Ӟазег. Ӟазег. Ладно, молодец. Тӥ-а сюрес кузя картошкаен вуз кариськоды? Курегпуз но вузасез вань, творог но вузасез. А тӥляд вина пӧзьто-а? Уг. Самогон-а? Ма пӧзьто, ма кызьы уз пӧзьто. Кин ке но пӧзьтэ, кин ке но уг. Ми туннэ кумышка ӧм вае. Ми сое, ми. Нырамы пырыны кутскем. Умой, ну-ка. Озьы луэ. Кинлэсь туннэ вирзэ юом? Кинэн вераськом, пеймыт. Мынам нимы Андрей, тӥляд? Татьяна. Тӥ кытысь? Пургалась. Пиосты вань-а? Ага. Милый, тонева. Тодады вайисько туннэ Пичи Пурга ёрослы сӥзем дискотека да мар да. Лена, уд малпаськы-а Пичи Пурга отстой шуыса? Конечно. Конечно. Отстой? Уг, уг. Пурга самый крутой. Адӟисько, кызьы али учко танцполысь нылъёс мон шоры синъёсын чиляло. Тодмало. Тау, эшъёс! Ойдолэ али вераськом. Зэмос, зэмос, брутальный пиосын. Ха! Ӟечбур! Ӟечбур! Тынад кызьы нимыд? Олег Устинов. Кӧня ке ведущиен ужалод-а? Быгатод-а озьы? На халяву юыны но соосын вераськыны. Ну, тани, кылсярысь, чуграмиськод но кошкиськод. Озьы быгатод-а? Быгато. Давай, чалом. Всё, давай, сётӥсько. 1 минут, чуграмзэс ю. Чырткемесь, гажано эшъёс. Али мон тӥледын туж тодматскеме потэ. Мынам нимы Олег, тӥляд кызьы нимды? Юля. Юля. Туж умой, туж ӟеч. Тӥляд кызьы нимды? Ваня. Айда тодматскем поннамы монэ пичи гинэ, может, чикталоды, может, пичи гинэ, отын, мынам то аслам ӧвӧл бере, мон надеюсь, тӥ монэ пичи гинэ. Спасибо. Спасибо. Туж ӟеч, туж ӟеч. Спасибо. Рекорд! Тон 1 минут куспын чуграм юыны быгатӥд. Ай, бур кинэ. Нормальный пияш, блин. Ӟечбуресь, а тӥ актриса? Ӟечбуресь, ӧвӧл. Сразу адӟиське, ӧвӧл шуыса. Кыӵе порнофильмъёсын сюриды ни? Туж одӥг тодмо адямилы кельшиськоды. Кинлы? Но мон сое адӟи вал фильмысь. Кыӵе? «Кырсь мамаос» нимаське. Телефондэ кельтод-а? О. Малы? Мон уг сётъяськы нокинлы но телефон. Ой, актриса! А мае сётъяськод? Номыр но. А тон мар татын? Юисько? Кот, снимать каръяй мон, кош. Тӥ туннэ платьяен. Платьяен, представьте себе. Бергалод-а? Малы? Ну, тӥ парочка кырсь дышетӥсьёс. Видеороликез лэзёды опять «Эктоникаяды». Кыӵе «Эктоникады», сыӵе ик видео. Аслад интыд шедьтӥськод-а, мар-а? Учкы, если ке кыӵе ке но шузи, оло мар видео луиз ке, машинаедлэсь поглянъёссэ пасято. Мыным пофиг. Мед. Карбюраторез ещё вань. Мынам ӧвӧл карбюраторез. Или машиналэн ваньмызлэн луэ карбюраторез. Азьло спорить каро, мынам ӧвӧл ни карбюраторе. Ой, похер, мон не разбираюсь вообще. Давай, давай, давай вдвоём. Да, привет, передаю привет всей Удмуртии и всем удмуртам, короче. Деревня Старая Моня. Спрашивай, да. А малы тӥ монеесь вераськиськоды ӟуч кылын? А, мам, хоть легко, мон удмурт, удмурт сямен верасько. Бикузин, ми али потӥськом ни, вай ни мыным шапкаме, пожалуйста. Тыныд уг тупа со вообще.